Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtubes Kanal. A wéi der et wësst, spille mer jo exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller Pokémon Karmesin mat iech duerch. A wëllkomm bei der Episode Nummer 16. Sou, lescht Kéiers do hate mer jo d'Emilia u sech gepackt. Dat heescht, mir stinn u sech hei virdrunner fir eisen nächsten Arena-Orden. Si mer soss e bëssen onsécher, well der hutt et jo och lescht Kéiers gesinn, ups, war de falschen Déngen, dass et liicht knapps war fir ze gewannen. Dowéinst ech si mer net sécher wat eis hei kéint erwaarden. Ech riskéieren et awer, géif ech mol soen. Méi als verléiere kéinte mer souwisou net. Genau, mir haten him jo d'Portemonnaie an dozou hate mer jo och nach d'Arenaprüfung, wou mer jo dat Séigras, Séialgen do jo missten ersteigeren. Jo. Zu deene Séigras, déi mer och lescht Kéiers ersteigert hunn. Ech hat dat jo schonn op verschiddene Versiounen drop gespillt an je nodeem wéi der trëfft bezuelt der méi oder nee manner net, well ech mengen dat doten déi 35.000 dat ass mengen ech dat mannst wat ee ka bezuelen, also ech bis elo, mee ech konnt awer schonn 45 zum Beispill dofir bezuelen. Dat war bis elo dat deierst fir dat Séialgen. A voilà, do si mer dann elo um Terrain. Wéi gesot, hu mer jo scho virdrun erkannt géint eise Kampf géint eis Rivalin. Na, schéngt jo e richteg beléiften Arena-Leader ze si wéinst sengem Restaurant. Ok, dat heescht en huet dann 3 Pokémon. Vue que dann dass en eis jo seet 3 Gänge Menü. Dann zeig mal Agilusa. Dat misst och ee vun den neie Pokémon sinn. Überbrückung, okay. An ass Level 29. Na, da mol kucken. En huet eis mat engem Coup esou vill ofgeholl. Ah. Dat war schon net gutt dat. Na, wéi gesot, Dir gesitt jo grad, et leeft net wierklech gutt. Et ass definitiv net ze ënnerschätzen, dat Ganzt. Ok, elo leeft et wierklech miserabel. Eng Attack no der anerer mécht eis direkt KO. Dat ka jo awer net sinn. Elo de Surlord, hien huet jo natierlech eng mega Fäegkeet. Mat e bësse Chance ass dat, rettet eis dat dat Ganzt. Hm. Ech mengen net. Ja, nee. Endlech ass en dann och elo ageschlof, och wann et ze spéit ass. A mir net éischter drop komm sinn, fir déi Taktik ze benotzen. Ee Moment, ech mengen dass dat Pokémon souguer Metall ass. An da wiesselen ech u sech eriwwer op eise Lokroko. Oh nee. Oh, gutt. Lokroko huet dat nach iwwerlieft. Nee, dat ass net effektiv. Dat heescht, en ass awer net. Definitiv net ze ënnerschätzen dat Ganzt wat mer hei, wéi gesot bis elo si mer ëmmer gutt viru komm. An elo hei verléiere mer gnadenlos. Voilà, hei hu mer dann ebe ganz verluer. An da lafe mer séier da bei de Pokémon Center. Wéi gesot, dat ass jo och eppes, wat een u sech ni gesäit. Well eis Pokémon si geheelt, eise Stolz nach net esou direkt. Mir mussen trainéieren, mir kommen net dolanescht. De Problem ass einfach sost, ech mengen net, dass hei déi richteg Plaz ass dofir. Well wa mer eis hei d'Pokémon ukucken, d'Levele vun hinnen, ja 17. D'Schlingel hu mer hei, d'Schlingel respektiv hu mer dann hei besiegt. Ech géif éischter soen, mer mussen hei erover kommen. An hei erover treffe mer da schonn déi richteg Pokémon, déi mer hei brauchen. Wéi gesot, dat doten ass elo richteg praktesch, vue que dass mer dann hei och direkt Tuscan hunn, ass dat séier levelen. Mee ech mengen am beschten géife mer et, wa mer direkt esou e Raid géife maachen. An en plus däerfe mer net vergiessen, dass mer hei och nach e legendärer Pfad hunn. Dowéinst, a komm mir fléien einfach mol eng Kéier hei nach bei dee Pokémon Center an da gi mer eis och direkt de Pflanzenraid do ukucken, respektiv och maachen mat eisem Lokroko. Wéi gesot, dovunner hu mer relativ vill. Der wäert et jo selwer gesinn, respektiv där hat et jo schonn an enger Folg gesinn, wéivill Items een dobäi kritt. Voilà. Scho sti mer virdrunner. Wat hate mer hei? Ok, just ee Stär. Maja, dann maache mer en och. Wéi üblech och, kämpfe mer jo och ni alleng, mä kréien ëmmer, och wa mer alleng drécken, kréie mer ëmmer 3 Leit mat eis zesummegesat, respektiv, jo, 3 Leit mat eis, dass mer dann zu 4 sinn. Nach eng eenzeg Attack. Voilà, dat war et. Dee fänke mer och einfach. Voilà, wéi der grad gesitt, hu mer dann EP, XS an S an dozou nach eng Kéier weider XPen. Wéi gesot, dat kënne mer dann och elo benotzen, fir eis Pokémon ze boosten. Et ass scho relativ praktesch mëttlerweil gemaach fir Pokémon ze trainéieren. Wann ee bedenkt, där kënnt Äerch hei mol eng Kéier an eise Playlëschten déi éischt Generatioun ukucken. Also ech kann Äerch soen, et war net einfach fir do en Team fir d'Liga hierzestellen. Wat gi mer dann elo an eisem Beutel? An dat Ganzt fanne mer dann hei. Wéi gesot, hei sinn dann déi, déi mer elo haten. Déi benotze mer och elo allen 3 beim Vatti. Na bon, dat bréngt absolut guer näischt. Déi 3 hunn op d'mannst ee Level bäibruecht. Konfusstrahl, komm mir soe jo an da loosse mer hie selwer decidéieren, wat e gäre wëll. Ladevorgang, ok, ech wëll. Voilà, an hie wollt dann dat dote léieren. Voilà, an da kënne mer dann weider kucken, wou hate mer nach e Raid, dee séier géif goen. Hei hate mer nach eng Kéier Pflanzen. Mer kéinten och einfach den Donkelen dohanne maache goen, also den Unlicht. Wéi gesot, probéiere mer nach eng Kéier, also nee, maache mer elo den Unlicht einfach mol eng Kéier an da probéiere mer eis nach eng Kéier un den Arenaleader. Ah, da wat? Mir mussen do de ganze Bierg erop. Okay, en ass ganz do uewen. Ah, da war An ech kommen net vun hei do ganz erop. Ok, maja, dee Raid kënne mer dann vergiessen. Wéi kommen ech dann iwwerhaapt dohinner? Et schéngt misst et awer iergendzwéich. Nee, et geet guer net dohinner. Nee. Ok, naja, da loosse mer dee Raid da scho mol sinn. Ähm, da komme mir fléien einfach heihinner. An dann. Ob déi op jiwwer iwwerall ee Level iwwerhaapt scho géifen duergoen, ass dat wat ech mech elo grad froen. Sou, et just nach Level 30 fir de Vatti an da probéiere mer nach eng Kéier den Arena Leader aus. Kloer, a mär verfeelen. Oh Gott, wierklech. Se huet elo zweemol hannerteneen 5 mol 5 getraff. Nach ee Level. Also nach puer XPen. Da wat vue que dass mer normalerweis elo de Pikachu vir hunn. Ah nee, de Mekel, ups. Ah, och nach gescheitert. Komm mir wiesselen eriwwer. Oh, mir hunn de Vatti wat sech elo och nach dozou entwéckelt. Tiptop. Voilà. Hu mer elo en Ampharos. Naja, wa mer heimadder den Arenaleader net packen, och nach Donnerschlag wëlle léieren direkt. Wat wéilt e gären ewechhuelen? Baumwollensat. Okay. Tiptop, da kënne mer jo elo direkt zeréck goen. Komm mir fléien einfach iwwerall hin. Komm, dat dote geet elo fix. Si mer emol gespannt. Also nee, dat wäert sech elo ausbezuelen, dat ass sécher. Ok, nach eng Kéier de selwechten Optrëtt. E brauch dat, wéi dat schéngt. Esou beléift ass en, dass en erëm bei der zweeter Kéier d'Leit en erëm froen fir Geschichten, Restaurant. Si mol gespannt op déi aner Arenaleeder och esou, wéi soll ech soen, dat wat mär bis elo opfällt ass, d'Arenaleaderen hei alleguerten, déi hunn iergendzwéich vill mat de Leit ze dinn. Net ech dat anert, dat war jo Bäcker oder Konditorin an hien ass Kach. Ok, ech gesinn u sech och d'Regie huet, weist mer déi ganz Zäit Zeechen, dass mer esou dee Moment, also wéi gesot, déi kucken eis hei erëm vun uewen erof, du genre als wär dat eis Schold, dass mir déi éischt Kéier verluer hätten. Dowéinst, a mee dës Kéier, elo packe mer en, fir iech einfach ze weisen, wéi een aus Feelere léiert. Jo, dat stëmmt. Einfach mécht hien et eis sécher net. Voilà, als alleréischt natierlech eisen Donnerschlo. Domadder hate mer en och direkt paralyséiert. Wat ass méi staark, Donnerschlo oder Elektroball? Ah jo, den Elektroball ass esou. Ma dann maache mer erëm Donnerschlo. A fort ass deen. Schligdri. Schligdri, ok. Da weiderkämpfen. Ass dat etwa deen neien, genau, dat ass deen neien Digdrio. Ti, also eben hei aus der Paldea-Regioun. A benotzt direkt Kopfnuss. Top, Statik ass se scho mol paralyséiert. An elo nach en Donnerschlo vun eis. A fort ass en. Also ech kann iech wierklech nëmmen uroden e Vati ze fänken an de Vati dann opzelevelen op Level 30 bis en zu Ampharos sech entwéckelt. Krawel, Krawel, Krawel? Nö, dann zeig eis. Krawel, dat misst jo déi eng Krab do aus der Sonne-Mond-Regioun do sinn. Na voilà, do ass se. Mir wäerten dann bestëmmt terrakristalliséieren. Komm, mir maachen dat och. A mir maachen en Donnerschlo. Na wéi krass. Okay. Wéi gesäit den Ampharos aus? Ja, geet. Nee, hal du dech fest un, well meng Attack wäert der et weisen. Oh, awer net, seng Attack huet mär et gewisen. Dat war elo net sou schéin. Ok, dat war guer net gutt. Sou mer net, dat ech elo un de Krawellche wäert scheiteren. Ok, nodeems eisen Ampharos gaangen ass, gesäit et schonn net méi esou schéin aus, soen ech einfach mol esou. Ok, eisen Ampharos huet wierk-, also nee, dat war jo dem Pikachu säi Verdéngscht. Dat. Nach eng Attack an da hu mer et. An en ass erëm paralyséiert. Ah, dat ass richteg top. Voilà, an domadder hate mer säi leschte Pokémon besiegt. Bauchtrommel, ah da komm. Dierfs selwer entscheeden. Wollt net léieren, net schlëmm. A voilà, mär hunn u sech de Kombo besiegt. Wéi gesot, der hutt jo gesinn am Ufank, dat war just en Ënnerscheed vun zwee Levelen an e bëssen Taktik. Wéi gesot, dat, schonn nëmmen dat mécht et wierklech aus, de Gewann oder d'Verléiere vun engem Kampf. Ok, da komm, eng Pose fir seng Foto. Ah, witzeg. Ok, bis Level 35 kënne mer se fänken an déi héieren op eis. A mir kréien nach eng Attack. Kal Dusch, ok, wisou net? Ok, wien ass dat dann elo? Ja, natierlech. Sagaria, okay. Ok, ja, fort ass se. Sagaria also. Ja, dat ass gutt. Ech, si klappen hei schonn. Voilà. An ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like, eise Partner de Reservoir natierlech net vergiessen an da bis d'nächst Kéier. Ade!